Тӗп хулари шкул ачисем фильм ӳкереҫҫӗ. Ку ӗҫ Раҫҫей шкулӗнчи киноуроксем проектпа пурнӑҫланать. Хӑйсен ӗҫне пуҫӑниччен вара ачасем тантӑшӗсен фильмӗсемпе киленеҫҫӗ. Я составил план на 20 лет. Здесь все подробно расписано. Чтобы стать космонавтом, знаете, сколько надо уметь? И сколько? Эдик, Ростислав тата Алена космонавт пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ӗмӗте пурнӑҫлама чылай пӗлмелле: физика, астрономи, вӗҫевсен теорине тата ракета тытӑмне. Ачасене тумхахлӑ ҫула парӑнтарма ҫывӑх ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Ку «Эра» фильм сюжечӗ. Вӑл ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартӗ, палӑртать Елена Дубровская режиссер. Унта Раҫҫей паттӑрӗ Валерий Токарь тата Юрий Гагаринӑн хресна хӗрӗ Тамара Филатова хутшӑннӑ. Фильма Питӗр хулинче ӳкернӗ. Раҫҫей шкулӗсенче киноуроксем проектпа 99 фильм кӑларма палӑртнӑ. Вӗсене ҫӗршыври тӗрлӗ регионсенче ӳкереҫҫӗ. Чӑваш Республики проекта «Виҫӗ хӗвел» фильмпа хутшӑнать. Ӗҫсене пуҫличчен ятарлӑ йӑла-йӗрке ирттермелле, турилкке ватмалла. Фильм «Три солнца». Расходимся подальше. Еще раз. Давай, добей. Ӳкерӗнӗве хутшӑнакансем пӗрер катӑк илеҫҫӗ, ӳкерсе пӗтернӗ кун вӗсене пӗрле пухӗҫ. Турилкке пуҫтарӑнни фильм ӑнӑҫлӑ пуласса систерет. Ку кино ӳкерекенсен тӗшмӗшӗ ҫеҫ паллах. Картина чӑнласах ӑнӑҫлӑ пултӑр тесен пултарулӑха, ӑсталӑха пур енлӗн кӑтартмаллине ӑнланаҫҫӗ ачасем. «Виҫӗ хӗвел» фильмра тӗп сӑнара Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренекен Всеволод Ларин калӑплать. Картинӑна тӗп хулара кӑна мар, республикӑри ялсенче те ӳкерме палӑртнӑ.